Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang ulôn tuan muliakan. Banmandum jeuneh pujoe saban sare tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah. Ateueh limpahan rahmat nikmat karunia-Nya Allah keupada geutanyoe seulaku hamba. Di antara seukian banyak nikmat nyang neujok lé Allah adalah dua nikmat nyang dapat membahagiakan dunia dan akhirah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Seterusnya, nikmat taufik dan hidayah. Deungon na taufik dan hidayah adalah keukuatan dan keumauan bak pribadi-pribadi geutanyoe untuk mampu melakukan ibadah kepada Allah. Dilikot nibak nyan, nikmat nyang paleng mulia adalah nikmat keuseuhatan dan nikmat keuseumpatan. Dua boh nikmat tersebut saling keuterikatan. Dikala geutanyoe na undangan bak saudara lingka, sanak famili, keuluwarga, dikala hana mampu tahadir, teutab jawaban dua boh nyan. Meunyoe kon meunyangkot deungon keuseuhatan, ka pasti meunyangkot deungon keuseumpatan. Itanyong lé gob pakon hana neujak, jawaban hana seuhat. Atawa pakon hana neujak, jawaban sibuk that. Meunyoe meunan, keuseuhatan nikmat nyang paleng mulia, nikmat nyang paleng meuharga. Pajan tateupeue seuhat nyan meuhai? Watée ka sakét. Uroe nyoe mantong mangat mata takeumalon, geupinyueng mantong mangat tameudeungoe, lidah mantong mangat bak tapeugah haba, gaki mantong mangat bak tameulangkah. Seakan-akan itu nikmat tidak ada harga. Tapi dikala pandangan mata mulai kabur, pendengaran mulai klo-klo bacut, lidah ka meuhi kaku-kaku bacut, gaki ka meuhi keuboh-keuboh, tajak beudôh, tajak meu-ubat. Mata buta, hana ubat, na meunan ubat ka lheueh geupeugét lé Bapak Presiden jameun. Watée ka buta, beudôh jak u Peneng meurumpok mata palsu. Deuh takalon tapi rabon-rabon, hana meuhai, 300 juta sineuk. Uroe nyoe gaki mantong mangat talangkah, tapi tak pernah hadir ke majelis ilmu. Geupinyueng gét deuh tadeungoe, han tatem jak bak pengajian. Pajan hawa tajak beuet? Watée ka stroke. Watée ka teuduek ateueh kursi roda, babah singét, i babah hana payah ulée, meu-ulée keudroe. Bak watée nyan tadeungoe gurée tanyoe seumeubeuet meulasah, tanyoe i rumoh, teuduek ateueh kursi roda, atawa lam tika éh, teukheun lam até, "Ya Allah, adak meusehat ku lagée barokon kujak beuet, ya Allah." Tadong sampéng takheun, "Ék leubo." Nyang keujeuet ho na abang-abang lôn, syedara lôn, yoh mantong sehat neujok lé Allah, rumoh i sampéng meulasah, neujak beuet. Bék teumalam beuet ka peudeumam-deumam droe. Teumalam beuet ka teupék koyok bak ulée. Hana treb itheun koyok nyan dari poh 8 keu poh 10. Treun beuet teuploh koyok, tapi ka ureuëng gampông nyoe. Meunurot geupeugah lé gurée tanyoe Teungku Muhammad Saman, meunyoe gampông nyoe majlis taklim ulak-ulak. Ulak-ulak u luwa lam lasah soe. Salah bertangkai dengan salam. Tameulakée bak Allah beuneubeudrok kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari leumbah jahiliyah ke daratan nyang Islamiyah. Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah dan salam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi' tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu dalam kehidupan geutanyoe umat. Beutasadari lé geutanyoe banmandum bak malam nyang mulia nyoe. Bala nyang paleng rayeuk neujok lé Allah dari semenjak masa konflik sampai bak malam nyoe. Bukanlah bala konflik, bukanlah bala tsunami, bukanlah bala gempa, bukanlah bala banjir, bukan juga berbicara Covid atau corona. Bala nyang paleng rayeuk neujok lé Allah lam padum ploh thon nyoe adalah bala nyang neujok lé Allah lam thon 2021. Leubeh rayeuk di antara ubena bala adalah mautul alim, mautul alam. Meninggalnya para ulama itu musibah yang paling besar. Leubeh kureueng-kureueng leubeh ulama woe bak Allah lam thon 2021, dari Januari hingga buleuen 11 nyoe. Leubeh kureueng-kureueng leubeh 20 droe leubeh ulama Aceh nyang woe bak Allah. Óh na na geumeutar tuboh tanyoe, óh na na meurasa keutakutan tuboh tanyoe, óh na na meurasa seudeh pribadi geutanyoe, dikala ulama neucok pulang lé Allah. Geupeugah lé ureuëng lam gampông, meuninggai ulama ka trok watée, umu ulama ka tuha. Secara pandangan kasat mata memang benar demikian. Tetapi secara hakikatnya, ada satu hadis Rasulullah, "Inna min asyratis sa'ah ay yarfa'al ilma wa yasbutal jahla." Sebahagian syarat neupeukiamat donya lé Allah adalah neurafa ilmunya Allah dan neutetapkan kejahilan di tengah umat. Hadis lain, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad, lakin yaqbidullah ilma biqabdil ulama." Bahwa sungguh Allah hana neucok ileumé lé Allah lam donya nyoe, intiza', sigoe cok, nyang neucok bak hamba neuh, lakin yaqbidullah ilma biqabdil ulama. Akan tetapi Allah neucok ilmunya dengan neucok pulang para ulama. Hatta la yabqal alim, hingga hana lé meusidroe ureuëng alim. Nyoe di Pidie ubena luwah Pidie, han abéh siblah jaroe lôn, lôn wiet ulama. Mantong abu di Langkawe, mantong ayah di Caleue, mantong abu di Keunè, nyang tuha laén toh lom. Di Pidie Jaya na abu di Kuta, Abu Tanjong Bungong. Bireuen na Abu Tumin, Waled Nu. Abon di Arongan, Abu Mudi, ayah di Jeunieb. Aceh Timu, abu di Paya Pasi. Banda Aceh nyang tuha Abu Athaillah dan Abu Madinah. Hana lé ulama di bumoe Aceh, sidroe-sidroe neucok lé Allah. Maka malam nyoe lôn tuan peuingat, ubena nyang ka hadir keunoe, apabila hana merasa ketakutan dengan meninggalnya para ulama, apabila até droeneuh hana merasa gundah dan gelisah dikala ulama neucok pulang lé Allah, maka pribadi droeneuh pribadi nyang munafék. Sayang keu ulama kon jak cok-cok foto, jak upload-upload bak WA ke. Bak Instagram, bak Facebook, bak status tuléh, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Abu di Pulan. Ya Allah, padam kali lampu hari ini. Watée hu lampu, ileumang nyan hantom trok. Maka malam nyoe lôn mohon 10 jaroe, nyoe lôn tanyong neuseuôt, na cinta neuh keu ulama? Na sayang neuh keu ulama? Anda pembohong besar. Dikala anda mengatakan cinta ulama, dikala anda mengatakan menyayangi para ulama, hadirlah majelis ilmu yang dibangkitkan oleh para ulama. Meunyoe bak beuet muka droen hantom deuh neupeugah cinta keu ulama, anda pembohong. Cok baju. Na cinta keu ulama. Ya, beuet-beuet. Bék roh geutanyoe ureuëng teunak, nan turi lé ulama. Bék beudôh duduek. Nan turi ulama. Ulama hana meucéh meujenggot meureuh-reuh. Hana meucéh bajée jubah bajée tampoh abée ya. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, ulama punya jenggot. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, ulama punya sorban. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, ulama punya jubah. Siapa ulama? Dengar beugét. Rasulullah neutanyong bak Jibril. Sa'altu Jibrila an ashabil ilm. Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah. Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah-tengah kehidupan umatmu dunia dan akhirah. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah ureuëng-ureuëng nyang caci maki para ulama. Ulama mak meutuwah hai abang lôn hai syedara lôn, tukang peubleuet mata neuh. Deungon na gurée neuteuoh seumbahyang, deungon na gurée neuteuoh syarat sah fasid rukon ibadah, geupeubleuet mata droeneuh jalan menuju syurga, geupeuturi bak droeneuh jalan keu neuraka. Dia ulama lam kehidupanmu. Tuba liman arafahum. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama. Bék roh geutanyoe ureuëng caci ula. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilangga. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuhakheun dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureuëng bak ié leubeueng asai mula. Aneuk baheng asai mula. Nyang putra inan aneuk ba? Carong. Leubeh-leubeh lom mak nyang payah neupeumulia gurée aléh ba. Kalon keunoe. Huköm dasar nyang wajéb peubeuet aneuk kon kamoe gurée-gurée nyang na balée lam gampông, bukan. Nyang wajéb peubeuet aneuk, murru sabiyya bis shalah idza balagha sab'a sinin wa idza balagha asyara fadribu 'alaiha. Perintahkanlah anakmu dengan salat di ketika umurnya 7 tahun. Trok 10 thon han item geuyue poh. 7 thon umu yue seumbahyang. Kiban makna yue seumbahyang? Peurunoe aneuk tata cara seumbahyang. Bri turi rukon seumbahyang, toh iftitah, toh doa, toh Fatihah, toh rukuk, iktidal hingga saleuem, umu 7 thon beudi muphom. Dikala trok 10 thon tayue han item wajéb poh. Han tatem poh, tanyoe meudosa ngon Allah. Wajéb peurunoe aneuk beudi meungerti seumbahyang. Nyoe keuwajéban ateueh ureuëng syik. Teuma uroe nyoe nyang jeuet keu mak, jeuet keu yah la ra'du wa barku. Reudok han geuteupeue kilat leubeh lom. Atawa kan bangai sibok. Geuteubiet i rumoh keu-uek manok, keu-uek bui seupôt hana nampak rumoh. Nyan dub nan sibok. Mak, meunyoe aneuk neuh hana jiteuoh seumbahyang 7 thon umu sampoe 10 thon, idroeneuh pih ayah lagée nyan cit, nuraka ka meupeuduek bak kudok droen saboh-saboh. Pat pakriban teungku lôn bék geutiek lam nuraka. Mita gurée-gurée aleh ba lam gampông, jak jok aneuëk bak gurée aleh ba, deungon na gurée aleh ba hana teurasa beuban api neuraka nyang kita tanggong, ditanggong oleh guru-guru aleh ba. Lôn tanyong, na hayeue gurée aleh ba? Teukeudi hana gurée nyan, droeneuh pih nyang jeuet keu ma bangai, yah tinggi-tinggi, nyan aneuëk nyan soe peurunoe? Meunyoe hana gurée aleh ba, soe peurunoe aneuëk? Na soe peurunoe? Sama deungon tanyoe mantong tatanggong nura, meunyoe meunan jak jok aneuëk bak gurée aleh ba. Na jak jok beuet aneuëk? Na. Teukeudi geudhôt-dhôt lé teungku, geupoh-poh aneuëk droe lé teungku, na beungéh na? Tidak kubatis. Kipas angin, kipas. Ya, lôn lakée kipas angin badan ulak asoe. Ka. Ho bak sot, ho ka trok. Teuntang jak jok aneuëk bak gurée aleh ba. Umi, teukeudi aneuëk droen geupoh lé gurée neupeugah hana beungéh. Tapi lôn kalon na ma lam gampông dua boh tipe. Tipe peurtama ma, teugeupôh aneuëk teungku iklik iwoe. Geutanyong lé mak, pat geupôh bak aki, geutamah poh lé mak sigoe treuk, nyan mak jameun. Mak inoe, teugeue aneuëk geupôh teungku langsong babah teublen meupép-pép lagée punggong manok tuh boh. Hana muphom meucab jak poh-poh aneuëk gob. Dasar teungku paléh. Hai, kalon keunoe. Oi, keunoe kalon. Nyoe ubé nyoe kon ureuëng nyoe. Bodrek, bak lakée ulée. 20 droe icong balée, 20 macam tangkorak. Ini deungoe keunoe kupeuleumah, saboh-saboh. Tayue kheun meuseu sinyak nyoe kheun droe keuh. Alif yue baréh, a, alif yue baréh, i, alif cit keu baréh, u, a, i, u. Kai seungab. Kheun lam. Ba yue baréh ba. Ba yue baréh bi. Ba keu baréh bu. Keupeue ka klik, kheun ju. Ta yue baréh ta. Tapoh maté. Kai musoh sagoe jih, "Teungku, jih jak peuleupah lôn." Bék ka mayang, i musoh sagoe jih, "Teungku, tasakét neukrek kui giti ya." Hai. Meunyoe roh ni inong kacau lom. "Teungku, keu ié." Anjeuk toh, "Sakét that." Poyak toh. Trok keudeh bak kulah, lheueh toh ié, icok ié peupo-po keudroe, habéh bulut bajée. Ié cuba lé, pakon bulut, rubah aku. Cok tah jawa, serai cok tah, lôn jak woe, lôn jak woe. Singoh jak beuet lom, teungku sakét ié, hanjeuet toh lé, baroe peungeut teungku. Sakét that, inan toh, bram toh. Nyang ku. Kon mangat seumeubeuet aneuëk miet. I kamoe sigoe-goe meuseumeubeuet ngon dum noe 20 droe, 15 droe. Lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah neuma aneuëk sigoe-goe ma aneuëk 10 aneuëk? Soe na? Saboh sinyak nyoe binoe batat ineukheun aneuëk, bék kamé abée mamak poh. Sigoe ngon abah, dua goe ngon abah, lhée goe ngon abah, keupeuet goe. Ngon abah peue ngon jaroe? Aneuëk droe, dumpeue droe, neumeungandong keudroe, neupeulahé keudroe, teupalak neupoh peue han? Mai kamoe teungku nyang aneuëk gob peumuduek lam. Ah, meunyoe meunan, jak jok aneuëk bak gurée aleh ba kupu, nak glah tanyoe ngon nuraka. Kata-kata takzim keikraman yang mulia kepada abi, abiya, abati, walid, walidi, ayah, tu, abah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim yang na lam gampông yang mulia nyoe dan sekitarnya. Kru seumangat penghormatan kepada gurée geutanyoe bersama, juga gurée ulôn tuan, pendai senior dari tempo dahulu sampai saat ini, Teungku Muhammad Saman, alhamdulillah na sajan geutanyoe malam nyoe. Ilôn tuan pih agak meuhi grogi-grogi, karena lôn pendakwah barosa beliau ureuëng syik tanyoe dalam berdakwah. Kemudian penghormatan lôn tuan kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat. Kemudian kepada ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa yang na lam gampông Pulo Raya yang mulia nyoe. Juga protokol lôn tuan kepada, penghormatan lôn tuan kepada protokol yang ka neuprotokoli lôn tuan, juga kepada monitor sound system. Terima kasih, syukran kasiran, lagak pih neupeubuet bah bacut. Ilôn su droe keumubah. Jadi peubeuet bah bacut, cek lau di lau. Hi kan? Buka. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi. Tanyoe takhanduri maulud karena cinta kepada Nabi Muhammad. Meunyoe cinta keu Nabi Muhammad, putra nyang geupeubuet lé Nabi Muhammad geutanyoe tagalak. Putra nyang tingkah Rasulullah teuroe tanyoe hawa pun beulagée Rasulul. Meunyoe meunan malam nyoe lheueh dakwah peugét perubahan, cok iktibar lahé Nabi Muhammad. Bék peugét dakwah sewa sound system. Hi pungui peulaminan cukup lagak, empat au. Undang lagu beuteungku Usni Almuna. Alheuh nyan pendakwah beuteungku Syukurullah lom. Anda akan rugi kalau perubahan lam gampông hana. Peue perubahan lheueh lahé Nabi, tacok suri tauladan nyang baik pada Rasulullah. Takalon satu persatu malam nyoe. Nyoe terlepas masalah khauri maulud hai kupeugah lé lôn. Teutap na ureuëng beungéh keu khauri lahé Nabi. Kon uroe nyoe, jameun kon na nyang beungéh watée lahé Nabi. Lahé Nabi Muhammad rahmatan lil ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kayée batée merasakan nikmat hadir Nabi Muhammad. Geucok Nabi tanyoe geuba bak eungkot, jak peuleumah bak eungkot. Nyoe lôn keuneuk peugah, kon uroe nyoe na ureuëng benci keu maulud. Watée lahé Nabi kon na makhluk nyang benci keu lahé Nabi, cit deungoe. Geucok Nabi tanyoe geuba keudeh bak laôt, gak peugah bak eungkot, "Eungkot!" Ah, beutôi lagée nyan hai. Ka mungken eungkot, mungken. Muhammad rahmatan lil alamin ka lahé. Ubena eungkot cukôp seunang neucupo meutuwah. Icén-cén kon eungkot lumba, icén-cén aneuëk sabé grôp-grôp. Icungkir balek meudeh aneuëk sabé. Kok seunang lahé Nabi Muhammad. Neupeuleumah bak cicém, cicém seunang. Neupeuleumah bak binatang gunong, binatang gunong seunang. Tapi na dua boh binatang nyang benci lahé Nabi. Itulah asée ngon bui. Dan makhluk halôh nyang benci lahé Nabi, itulah Iblih. Dua boh makhluk nyang benci lahé Nabi, yaitu asée ngon bui. Laén ubena makhluk bandum seunang lahé Nabi. Rupanya dua boh makhluk nyan ngon tak uroe nyoe mantong na. Dikala ureuëng Aceh sibok khauri maulud, na cit pendapat nyang tak boleh maulud, nyang keuh nyan peureute keulompok binatang dua boh nyan. Na lawan. Nyak malon bid'ah, nyak malon bid'ah, bid'ah. Kon bid'ah sikriet bak mai kon. Han neupatéh meunyoe na syara nyang hanjeuet maulud, neupasoe bu lam rantang neujak intat, beumeutuwah lôn, beuh, beumeutuwah lôn, keumeutumpahan, rantang ijok pulang, asoe icok keujih. Nyan teungku, ijih untuk mencintai Rasulullah tak butuh dalil. Hanya hati-hati yang berfikir, hati-hati yang beriman yang datang cinta kepada Rasulullah. Meunyoe meunan, tanyoe khauri maulud karena cinta Nabi Muhammad. Biarkan orang lain mengatakan apa, yang penting kita mencintai Nabi Muhammad. Kita sama-sama suka. Keusoe? Keubuet gulong. Kita sama-sama cinta. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Nyang hana maulid, bah meunai keudeh. Yuk adek share deh. Buka. Dalam peringatan maulid cit takalon satu persatu, meunyoe memang dipeugah khauri maulud nyoe bid'ah, aci takaji. Dalam khanduri maulud beudôh tanyoe bloe manok, bloe iték, bloe siudeung, bloe mulôh. Tagun, tagun bu-bu boh lam tapeusi, lam talam, jak intat u meulasah. Watée neucok bu di rumoh neuba u meulasah, nyoe neumeuseudeukah bukon? Teuma meuseudeukah na geuyue lé agama? Geuyue saboh. Nyang keudua, watée khauri maulud, Pertama, idang geubuka meulasah nyoe keu aneuk yatim. Geubi bu fakir miskin dan aneuk ya, teuma lam agama na geuyue santuni aneuk yatim, na geuyue bi seudeukah keu aneuk yatim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Na taturi lé gata siapa pendusta-pendusta agama? Itulah mereka-mereka yang menghardik anak yatim. Tacok aneuk yatim tabi bu, bid'ah kah itu? Tidak. Nyang keulhèe, nyang paleng hayeue, lam khauri maulud ada pembacaan sholawat ataupun zikir berzanji. Ibadah ubena ibadah nyang na neupeubuet lé Allah, tok ibadah seulaweuet. Nyang yue seumayang soe? Soe yue seumayang? Oi, klo neuh. Soe yue seumayang? Peue lé saleh that ureueng inoe peue lé? Hai cupo, soe yue seumayang? Nabi, tam kudu. Soe yue seumayang? Allah na seumayang. Soe yue puasa? Allah na puasa. Soe yue boh jakeuet? Na boh jakeuet Allah. Soe yue jak haji? Allah na geujak haji. Na tom meurumpok ngon Allah idéh Meukah. Soe yue meuseulaweuet? Allah, tapi Allah juga berselawat. Ibadah laén cuma Allah perintahkan, tapi Allah tak mengerjakan. Tapi ibadah selawat, Allah perintahkan, lalu Allah kerjakan. Malah lebih awal Allah kerjakan daripada Allah perintahkan. Pat dalil? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Barô geuhôi, hai ureueng meuiman, meuseulaweuet gata kepada Muhammad. Sama dengan ibadah maulid tidak ada unsur bid'ah. Muphom? Urusan maulud laju. Man teungku, lakoe lôn hana seumayang. Tapi idang raya gobnyan ngon gob. Ék jeuet, jeuet peubuet laju. Bék seumayang tan nyan bijan. Hai, soe parah Abu Lahab ngon lakoe droeneuh? Abu Lahab seunang até lahé Nabi Muhammad geupeumeurdeka lamiet saboh, nyoe peue kon? Gara-gara seunang até lahé Nabi Muhammad, lam riwayat, Abu Lahab pré azeub kubu malam Senin. Abu Lahab hana seumayang, lheueh nyan kafé lom. Seunang até lahé Nabi Muhammad, pré azeub kubu malam, itanyoe kon Abu Lahab, Islam, seumayang sagai hana, pakiban teungku, bacut taho. Bacut taho ngon Abu cit. Nyang keujeuet ukhra mulod-mulod laju hana urusan. Nyoe aneuk muda sibuk gotong royong seumayang tan bah beumeunan di keudeh, dang-dang maté. Kampung? Ureueng aneuk muda nyang bukée tu. Meunyoe meunan, malam nyoe cok iktibar lahé Nabi Muhammad nyang peurtama. Deungoe beugét. Ubena ureueng gampông deungoe beugét. Peuduek dakwah ladôm peugét dakwah keu gampông gob. Peugét dakwah sibok peusapak ureueng gampông gob, droe tan deungoe. Nyoe deungoe keudroe lé meunan nyoe. Nyang peurtama, lahé Nabi Muhammad mempersatu umat. Lahé Nabi Muhammad di teungoh-teungoh jahiliyah. Jahiliyah udeb meukeulampok-keulampok. Jahiliyah udeb meufirkah-firkah, meukabilah-kabilah. Mereka penyembah berhala, mereka hidup dalam jahiliyah. Nabi berdakwah dan terus berdakwah. Akhirnya mereka bersatu dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari menyembah berhala menjadi menyembah Allah Subhanahu wa Taala. Sama dengan nikmat pertama lahir Nabi Muhammad mempersatu, nyoe geutanyoe Pulo Raya. Malam nyoe lheueh dakwah, lheueh maulud, cok iktibar lahé Nabi mempersatu umat, tanyoe Pulo Raya beumeusaboh, bék lé peucah beulah. Aneuk muda sabe aneuk muda beugét, ureueng tuha sabe ureueng tuha beugét, ureueng inong sabe ureueng inong beugét, udeb bék meukeulampok-keulampok, aneuk dara sabe-sabe dara beungon mandum, bék piléh-piléh ngon. Nyoe hana nyang boneng sabe boneng. Nyang hi-hi lagak sabe lagak, dalam hi Syahrini. Glak ke. Tak sanggup kita jilat. Nyoe hai, han jeuet meunan. Meunan si aneuk muda beumeusaboh, ureuëng tuha beumeusaboh. Bék lam gampông meukelompok-kelompok, biasa peucah beulah gampông gara-gara politik. Piléh keuchik sigoe meukab ureuëng. Na calon keuchik lhée droe, lhée boh keulompok lam gampông. Nyan bak peutheun keuchik dawa, ya masya Allah. Sang-sang keuchik nyan lhée aulia tujoh. Padahai pancuri tujoh man lhée geuh. Nyoe ka keuchik inoe, keuchik langét lôn wai lôn. Bèk treuk beungèh bak keuchik keubah awak nyoe. Koh seudeukah, hai, ka mana makèe tu. Ada doa sebab teupèh até pada doa. Nyoe keuchik hana kuturi nyoe, dah keuchik. Pokoknya na bak keuchik lagèe mah. Ka. Kemudian ureuëng syiek lôn, lahir Nabi Muhammad mempersatu umat, tanyoe beumeusaboh bèk peucah beulah. Pakon meunan, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Neupeuhareuem lé Allah Taala tamong syurga ureuëng nyang memutuskan tali silaturahmi. Umi lôn peugah saboh ceurita, bèk ilèe tameupake, bèk ilèe tameubungèh-bungèh, leumak lam ibadah, tuwoe tasaweue syara han tamong syurga. Na sidroe aneuk muda tinggai bak binéh kota Madinah. Bak binéh Meukah. Bak binéh kota Meukah, buet aneuk muda nyan tiep uroe tawaf-tawaf Ka'bah dan khatam Al-Qur'an. Kemudian, bak saboh uroe na sidroe ureuëng kaya toe binéh Meukah, geuneuk jak u luwa Meukah na harta saboh bungkôh. Geucok harta nyan geujok bak aneuk muda nyang ibadah tawaf-tawaf Ka'bah. "Wahai anak muda, lôn titipkan harta lôn bak gata, eunteuk watèe lôn woe lôn cok balek." Gèt, kheun aneuk muda. Berselang waktu berapa bulan, po harta geuwoe. Watèe po harta ka geuwoe, aneuk muda nyang bak binéh Ka'bah ka meuninggal dunia. Iya gobnyan harta gobnyan hana meuho, geubeudôh geujak bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, na ijak aneuk muda binéh Ka'bah keunoe bak droeneuh." "Pakon meunan tapeugah?" "Lôn titip harta bak aneuk muda nyan, tapi aneuk muda nyan ka meuninggai, hana lôn tupat pat ipeuduek harta lôn." Geuseuôt lé Malik bin Dinar, "Bèk gata ragu, bèk gata teumakot. Meunyoe aneuk muda nyan ahli ibadah, meunyoe aneuk muda nyan ahli taat, tajak lé gata sepertiga malam antara Rukun Yamani dan makam Ibrahim, taseubut roh aneuk muda nyan. Meunyoe aneuk muda nyan asoe syurga, akan nampak rohnya." Geujaklah poh-poh 3 malam bahasa geutanyoe antara Rukun Yamani ngon makam Ibrahim. "Wahai Pulan bin Pulen." Hék geuhôi-hôi hana deuh-deuh karab suboh. Geubeudôh geuwoe, "Hai Malik, hék kuhôi meudeuh tan, meucungop tan." "Meunyoe meunan tajak lé gata bak Man Beureuhut, Man Beureuhut roh ureuëng asoe nuraka." Geujaklah bak Man Beureuhut, "Wahai Pulan bin Pulen." Blak deuh. Watèe ka deuh aneuk muda nyan teukeujot gobnyan muka angoh itam peukat. Geutanyong, "Ya anak muda, pakon gata lam nuraka? Bukankah engkau ahli ibadah? Bukankah engkau ahli khatam Quran?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Ya Syekh, lôn ureuëng ibadah, lôn ureuëng khatam Quran. Teutapi keusalahan lôn hanya satu. Leumak lôn bak lôn ibadah, bak lôn khatam Quran, bak lôn tawaf Ka'bah, ada saudara kandong lôn di kampong nyang hana pernah lôn jak kalon-kalon. Karena leumak lam binéh Ka'bah, leumak bak ibadah. A geuh saboh kandong ngon mak geuh lahé, sapat bak mak saboh mak lahé, hantom pernah geujak kalon, hana geumeupake, hana geumeudawa. Peue cit tuwoe geuwoe gara-gara leumak lam ibadah menjadi sebab beliau masuk neraka." Tapike di tanyoe ureuëng. Gobnyan geuibadah, hana geumeupake. Itanyoe beu ibadah meupake lom, ék tamong. Leubeh-leubeh lom han tamong. Meunyoe meunan umi ureuëng syiek lôn bèk galak meupake lam gampông nan deungoe. Pulo Raya na meupake-pake ureuëng. Meudawa-dawa, meuyeuh, Arab tiep uroe. Bak antri tabong gas mantong ka meukab lhèe blaih goe nan. Awai kupeuduek ilôn kujak dakah keunan. Nyan mak meutuwah desya ngon manusia lakèe meu'ah. Meunyoe ngon Allah ta-istighfar, meunyeusal, beunci, cita-cita han ta-ulangi lé geupeuampon. Tapi desya ngon manusia, wajéb seutôt manusia lakèe meu'ah. Hana meumada meu'ah lagèe beungoh uroe raya. Ya Allah, Mak Cut, meu'ah beuh, lahé batén, lahé batén, lahé batén. Pak bilang, muah, muah, hana ilham. Hana. Wajéb sebutkan juzuk dosa. Singoh beungoh seutôt. Hai ni, na lôn Fitri. Kak Ni, lakée meu'ah bak droeneuh Kak Ni. Kok brat lôn salah ngon droeneuh. Neupeumeu'ah lôn Kak Ni. Peue salah aku? Aku orang ketiga dalam hidupmu. Tidak ada kata maaf buatmu. Ha, pasti meunan ikheun. Nyang keujeuet mak wajéb sebut juzuk dosa. Tanyoe nyang agam-agam lakée meu'ah. Na tacu-cu tagob pulang. Ho ka mantan-mantan, deungoe keunoe that. Hana kusambong lôn mantan ukheun. Hana ukheun mantan mencuri. Itu beungéh lôn. Na neucu tagob pulang. Teungku keubeue kucu pulang cit. Teutat po keubeue. Meuseu po keubeue buah leman nan. Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Punya, puna Pak Udi? Teu Pak Udi tukang cu keubeue je, Pak Udi. Abu, keubeue droeneuh jameun soe cu? Hai, no. Ujeuen geupeutreun lé Allah beureukat keumuliaan beliau, hujan tak turun. Ha, kalon keunoe. Oh, hana deungoe lé, ya. Itanyong, "Soe cu keubeue droeneuh Pak Wa?" Geuseuôt, "Hana lôn tusoe. Meunyoe kutusoe, uroe nyoe kutai." Nyan bék ilée peugah, keunong tak. Mulai singoh, bloe kupi, bloe mi goreng, bloe eungkot, jok keu Pak Wa. Bloe bieng, jok keu Pak Wa, bloe udeueng, jok keu Pak Wa, martabak, jok keu Pak Wa. Pak Wa Leman. Sibuleuen tabloe-bloe teumon bu keu Pak Wa, tatanyong balek, "Pak Wa, nan desya tukang cu keubeue droeneuh?" "Aku lôn." Kah cue, geuneuk teunak kupi boh manok tiep beungoh. Geuneuk kheun barangkapeue mi goreng sabe tajok, ujong-ujong peue kheun meunyoe kah cue. Aku. Kamoe nyang memang na, ka bayeue hana. Bang kubuat teuma. Nyan meunan, jak cue até gob keumbali lakée meu'ah. Kareuna hana geuteurimong taubat tanyoe lé Allah, meunyoe gohlom lakée meu'ah bak manusia. Lakée meu'ah. Lakée meu'ah. Aneuk muda seutôt keu imum lakée meu'ah. Kadang dah tragedi ngon Teungku Imum jameun bak 17 Ramadan. Lam rapat nyoe malam 17 Ramadan buka puasa bersama. Ah, tasie kaméng. Nyang kheun Teungku Imum, bék na nyang puwoe sama-sama tapajoh meulasah. Paih lheueh buka puasa, aneuk muda ikalon Teungku Imum deungon pasoe-pasoe lam keureutah. Hana itanyong-tanyong, pat geudong Teungku Imum. Meuhambong Teungku Imum lam kuah beulangong. Hana itanyong-tanyong keupeue nikah, hana itanyong-tanyong lagi. Geubeudôh Teungku Imum. Geubeudôh Teungku Imum ka isoh lom lam kuah beulangong. Idroen Teungku Imum neupeugah baroe nyan hana puwoe-puwoe, keupeue nak bungkôh-bungkôh. Lôn kubungkôh kon kupuwoe. Kukubah keu awak nyoe ibeuet deuk lheueh taraweh. Ya, ok leumo. Ka kheueh geubeudôh Teungku Imum geujak woe. Nyan teuh beungoh raya meu'ah ngon Teungku Imum. Salatullah, salamullah. Com jaroe Teungku Imum, Teungku Imum. Neupeumeu'ah lom Teungku Imum. Tragedi 17 Ramadan. Kheun Teungku Imum lôn meunan cit. Nyan teuh geukheun meunan cit, bèk tanyong putra nyan. Lôn meunan cit beukutiek kah lam beulangong sigoe treuk. Nyan beutôi-beutôi. Nyang keujeuet, apapun dosa tetap harus minta maaf. Nan deungoe, bèk lé neubeubeungèh-beungèh. Ho na abang lôn, syedara lôn, aduen lôn. Beungèh yoh masa politik ka jeuet tôp bab. Edip na dewan nyang teupaké tapeuék ureueng bak DPR pat keudroe. Peuet boh partai tadukong tanyoe, partai boh u, boh pineung, boh pukat, boh peue lom. Ho mi. Pokok jih peuet boh partai, peuet droe caleg tameupaké demi partai nyan. Awaknyan ban peuet uroe nyoe ipat bak geudong parlemen DPRK iduek, dimeuwa-wa, dimeukhém-khém keudroe. Itanyoe trok bak aneuk cuco tameuka peue urusan. Nyang cok gaji gob, nyang ék moto Pajero gob, nyang bangai sit tanyoe. Itanyoe reman teungoh masa kampanye sagai na moto. 3 buleuen ka cok pulang ka tinggi-tinggi lom. Nyang keujeuet bèk paké-paké, nan deungoe cuba. Woi, nan deungoe. Punca neuplè laknat lé Allah, punca cabot rahmat lé Allah gara-gara kezaliman terjadi di tengah-tengah masyarakat. Pecah belah lam gampông, punca neupeutreun bala lé Allah. Nam phom. Tapula padé beureukat rezeki gadôh, tajak u laôt hana rhong kon, tameuneuen tapeuleueh udeueng keurungkong ibeudôh. Pakon? Gara-gara tanyoe zalém dalam masyarakat. Meunyoe meunan mulai malam nyoe lagée meusaboh teuh uroe nyoe, beumeunoe geupeusaboh lé Allah lam syeuruga. Amin. Na pakat lam syeuruga? Pakat bisa seumayang pabô. Bukai lé. Mak ayah ureuëng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Yang kedua, nikmat paling besar lahé Nabi Muhammad bék pecah beulah ngon masyarakat. Yang kedua, bék memutuskan silaturahmi dengan ureuëng syik. Nyoe urat tanyoe agam biasa. Tanyoe agam meunyoe ka lheueh meukawen nyan ka meuhi tuwoe keu ureuëng syik bacut, bacut, bacut hingga tuwoe total. Nyoe lôn peuingat malam nyoe bak abang-abang lôn, bak kakak lôn. Geutanyoe ureuëng agam lheueh tameukawen syeuruga mantong bak sot, bak kaki ibu. Tapi droeneuh ureuëng inong lheueh neumeukawen syeuruga ka berpindah pada kaki suami. I tanyoe agam hana putôh ngon ureuëng syik. Pakon uroe nyoe beureukat useuha ka kureueng, tamita péng cala-cala, tapi péng nyan hana beureukat, dikarenakan tuwoe keupada ureuëng syik. Ho ureuëng agam neudeungoe siat. Aci neuingat siat jameun, taduek lam kandongan mak sikureueng buleuen. Teuuroe lahé u donya, péng beugitu rayeuk jajan, jak sikula SD 6 thon nyoe meunoe jaroe tiep beungoh. SMP 3 thon, SMA 3 thon, kuliah 4 thon, 16 thon jaroe nyoe lagée nyoe tiep beungoh, tiep beungoh, tiep beungoh, tiep beungoh. Uroe nyoe tanyoe ka rayeuk lagée nyoe, padum beungoh na tajok keu mak lagée nyan? Hana. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat, meunyoe pengen rezeki beureukat, meunyoe pengen mudah rezeki, neumuka mata uroe beungoh ngon doa ureuëng syik, neutôb mata uroe seupôt ngon doa ureuëng syik. Kiban tabuka mata uroe beungoh ngon doa ureuëng syik? Meunyoe mak neuh Bireuen, mak neuh di Banda Aceh, beungoh telepon. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Ayah ho, Mak?" "Na neuk empat, sehat na, Mak, kan?" "Alhamdulillah, neuk sehat. Mak doa keu lôn kah?" "Göt aneuk." Seunang até ureuëng syik. Ci neuseuôt mak na seunang na? Kok brat seunang. Nyoe jeuet keu aneuk tuwoe keu mak, aneuk-aneuk seupah seupeueng kureueng malam, mai madeueng tai pakoe. Oh, andai kata mak toe inoe, itanyoe jak keureuja, jak kantô, jak meurangkaho, beungoh pudek honda teubiet tamong u rumoh mak siat. Kiban mak buklam na göt teungeut noh. Göt teungeut po. Teuma yah kamoe groe-groe that tai. Alhamdulillah, mak doa keu lôn wak keureuja. Göt neuh ka jeuet nyan rezeki geubuka lé Allah Taala. Uroe nyoe tanyoe teungku lagée nyoe tuwoe keu ureuëng syik, bék na peugah teungku, leubeh-leubeh tanyoe agam. Tatawoe beurangkapat, tajak u Medan, tajak u Banda Aceh, nyang na telepon si peurumoh teuh, "Dek, peue ék keuh? Peue blang bloe? Bloe boh bi? Bloe keuripep? Bloe ruti sama hani?" Di takheun mak, peue ék na mak. Lheueh tameukawen nyang seuréng taba-ba nyang én si peurumoh teuh. Mar hantom taba peue lom mak demi ranu. Han taba. Nyoe keuh nyoe udeb han bahagia nyoe keuh nyoe. Ingat jasa ureuëng syik hék that-that teungku. Lôn peugah saboh ceurita. Nyang bahaya dikala tapuih até ureuëng syik hana meurumpok kheun la ilaha illallah watée maté. Laén hana bahaya. Ceurita Alkamah mungken pernah neudeungoe, lôn ulang bacut sapat. Alkamah aneuk nyang berbakti keu ureuëng syik, Alkamah aneuk nyang taat keu ureuëng syik. Lheueh Alkamah meukawen, sedikit-sedikit dia melupakan orang tuanya. Hingga Alkamah keuneuk meuninggai, geupeuintat lé sahabat, Alkamah han geutem kheun la ilaha illallah. La ilaha illallah. Gasek ulée Alkamah, han geutem kheun. Geubeudôh sahabat geujak bak Rasulullah, "Ya Rasul, Alkamah han geutem ucab la ilaha illallah." Geukheun lé Nabi, "Mantong udeb ureuëng syik Alkamah." "Ya Rasul, mantong udeb mak ayah hana lé." "Jak bak mak Alkamah, peugah lôn yue jak keunoe." Geubeudôh mak Alkamah geujak bak Nabi, "Ya ibunda Alkamah, bagaimana kehidupan Alkamah?" "Ya Rasulullah, Alkamah aneuk lôn, aneuk nyang taat keu Allah, aneuk nyang taat keu lôn. Tapi ata nyan semua berubah semenjak Alkamah lam rantau. Lheueh imeukawen Alkamah hantom pernah jak jingeuk lôn, ya Rasul. Alkamah tuwoe keu lôn, ya Rasul. Ipeugah bak lôn ijak meurantau, jak mita rezeki dikirém keu lôn. Tapi lheueh imeukawen Alkamah tutôp até jih keu lôn, ya Rasul. Weueh até nyoe, ya Rasulullah. Sikureueng buleuen lôn kandong Alkamah, watée peulahé Alkamah tarohan nyawöng, ya Rasul. Beugitu rayeuk Alkamah, lôn jak meutueng upah rata rumoh gob, lôn mita péng keu Alkamah, ya Rasulullah. Lôn theun deuk droe demi Alkamah. Hana lôn pajoh keudroe demi Alkamah. Tapi pakon Alkamah lé meukawen tuwoe keu lôn, ya Rasulullah? Weueh that-that até lôn, ya Rasul. Geukheun lé Nabi, "Wahai ibunda Alkamah, neutem peumeu'ah keusalahan Alkamah?" "Ya Rasulullah, han sanggob, sakét that batén lôn, ya Rasul. Lôn hiroe Alkamah, lôn jaga Alkamah, ya Rasulullah. Tapi Alkamah tuwoe keu lôn, ya Rasulullah." Geukheun lé Nabi, "Wahai ibunda Alkamah, meunyoe memang droeneuh hana tem peumeu'ah, neubi lôn azeueb aneuëk droeneuh ikeue mata droeneuh, lôn pudeb apui lôn tot aneuëk droeneuh, nyoe kheueh sifeuet mak tanyoe. Sibrok-brok aneuëk, sijeuheuet-jeuheuet aneuëk, sipaléh-paléh aneuëk. Keusakitan aneuëk han sanggob geukalon dikeue mata mak. Keuluwarlah kata-kata maaf, 'Ya Rasulullah, han sanggob lôn kalon azeueb keu Alkamah. Lôn peumeu'ah keusalahan Alkamah.'" Inoe i rumoh Nabi geukheun meu'ah, Alkamah di rumoh geuucab, "La ilaha ill..." Nyang keujeuet ho na abang lôn, syara lôn, aduen, peurumoh lumboi dua, ureuëng syiek lumboi sa. Peurumoh lumboi dua, keu hana peureulée peurumoh, lewat doa istri mustajabah. Tanyoe tamita rezeki, meunyoe peurumoh sakét até, rezeki han meurumpok, maka engkau jangan menyakiti hati istrimu. Sakét. Weueh gak nyan, ya Allah, lakoe lôn, nyan hana peudemita sapeue han meurumpok. Nyoe teungku meutuwah ureuëng syiek lôn, maka bék neupuih-puih até ureuëng syiek. Limong boh ié nyang na bak mak hana soe bayeue. Nyang peurtama, ié keutuban nyang bicah watée meulahirkan. Nyang keudua, ié darah nyang ro watée meulahirkan. Nyang keulhée, ié susu nyang tacok bak mak seulama 2 thon. Nyang keupeuet, ié mata mak nyang ro geumeudoa keu tanyoe aneuëk. Nyang keulimong, ié mata mak nyang ro watée tasakiti lé geutanyoe aneuëk. Bék pernah anda menyakiti orang tua. Hana soe neuk bayeue peungorbanan ureuëng syiek, tidak. Mak tanyoe sikureueng buleuen hamil teungku meutuwah, tée geujak puwoh, tée geuduek seungka. Geuéh meusampéng hana meu-oh, geuéh cot sang-sang gunong ka ijak sajan geuh. Watée geucrueb ya geubeureutoh. Na hék mak hamil, mak? Po mak tanggong sibungong meulu sithon, po mak hana mangat bu. Neuduek neudang ngon neuéh, po mak hana meurasa. Guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, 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 takira sigeutu. Jasa po mak ngon abu hana neuk soe boh hareuga. Jasa po mak ngon abu hana neuk soe boh hareuga. Guna, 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 guna mak ngon abu. Nyoe hon ureuëng agam, neudeungoe haba lôn, leubeh-leubeh droeneuh ureuëng inong, bék neutham-tham kamoe lakoe woe bak ureuëng syiek. Na tom neutham? Alhamdulillah. Ladôm na peurumoh, ya Allah tu. Ikheun lakoe, ho teudek na lôn abang, hana lôn teukon teuingat that lôn keu mak. Nyan ureuëng inong ujeuen kan geusai bak lui geujak woe kosang. Nyoe kheueh beda dakwah di Pidie ngon Barat Selatan. Deungoe lôn peugah. Lôn dakwah di Trumon, Aceh Selatan, perbatasan Subulussalam. Hana tenda, lôn timoh rasa sayang keudroe sijeuem teungoh lôn piôh, lam ujeuen geuduek meukhép-khép han geubeudôh, pakon geupeumulia jamé jiôh that-that. Nyoe maken neuduek lam ujeuen maken rayeuk pahala, pakon geutéh lé Allah dubna na cinta keu agama. Dubna na sayang keu agama. Hana peue neuduek ju nak bulut pih droeneuh kon lôn. Ka beutôi kan? Lôn si hana bulut ku. Meunyoe bulut lôn ka meunoe ka kuat woe. Mak ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan, tanyoe ureuëng agam kadang-kadang dideuet lé peurumoh. Hai teuingat lôn keu mak lôn nak woe bék neuwoe. Teuingat lôn singoh tawoe uroe nyoe teuingat singoh pakat woe. Bit lakée hai kuat woe. Hai. Neupiléh lôn, peue neupiléh ma neuh? Nyan ho ureueng agam watèe meunan beumeuagam, beumeuagam. Hai dek, ilôn kon ilôn, ma ku saboh. Teukeudi hana ma ku nyan lé, hana ma ku laén, tapi meunyoe kah jeuet hana. Dan teuhana kah peue lôn hana soe tueng ku laén. Insya Allah mantong na soe tueng ku. Na teuingat mantan lôn jameun si Erlina. Ka meuhi preh-preh lôn. Walaupun reutak nyoe soe preh lom. Meunan lah tanyoe agam, ladôm hana neupiléh lôn, peue neupiléh ma neuh. Lôn piléh gata. Nyan meunyoe na agam lagèe nyan inoe di gampông Pulo Raya, neukoh agam-agam neujok keubieng. Ma lôn bisa. Droeneuh jeuet keu peurumoh kamoe, bèk neupeudurhaka kamoe deungon ureueng. Pakon meunan, neupeurunoe bak lakoe neuh, neueu lakoe ka meuhi tuwoe keu ureueng syik ayah. Lam 3 thon nyoe lôn kalon ayah jareueng that-that ayah jok péng keu mak, ayah jok sigoe. Ayah, ayah jeuet keu dosen beureukat mak peusikula, ayah peusikula jameun. Nyan gaji nyang ayah cok beureukat mak ngon ayah di gampông. Ayah kirém gaji keu ureueng syik mak. Seulama neumeukawen na tom neukheun-kheun meunan bak lakoe na? Hana kan? Meuhi neuh, hana teuôt, di hana. Beumeutuwah kèe hana. Huh. Payah peugah kon, kon kapah that, apa ka beutôi that mana. Peurumoh nyang meuakhlak, peuingat lakoe nyoe lôn peugah perbandingan. Umi, na seunang neuh meuseu lakoe droeneuh ureueng hayeue seunang neuh puhan. Lakoe tanyoe Kapolsek, lakoe tanyoe Kapolres, lakoe tanyoe dosen bak Al-Hilal, lakoe tanyoe dosen bak Unsyiah, lakoe tanyoe teungku pimpinan dayah, bangga neuh puhan. Seunang kan? Ah, ci tapike tian. Nyang olah lakoe droen jeuet keu pimpinan dayah, hingga jeuet keu dosen, hingga jeuet keu Kapolsek, jeuet keu Danramil, jeuet keu Kapolda, buet droeneuh peue buet ureueng chik geuh? Nyang cok manfaat soe ureueng? Ah, malèe tan. Watèe droeneuh jeuet keu peurumoh Kapolsek, jak keudeh u kantô sôk bajèe pink, dang sampoe bapak, teupoto seunang peue han. Nampak itu ibu Kapolsek, seunang peue hana. Padahai salah, jih ma Kapolsek kon nyan. Meunan cuntoh, nyang keujeuet beuneuthèe droeneuh, bèk neupeudurhaka kamoe, leubeh-leubeh teuh rot mugang neupeuingat ayah. Mak mugang ayah singoh, ayah kirém péng keu mak u gampông, hana péng lôn nyoe pat 300 tabloe eungkôt sie ayah, 300 nyan ayah jok keu mak, na laén péng bak lôn pat. Nyan peurumoh nyang meuakhlak. Na tom geukheun lé peurumoh neuh meunan? Woi! Na tom geukheun lé peurumoh neuh meunan? Wen lom peutimang aju ah. Nyoe, hai, sayang dak eu. Ilakoe ngi, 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 ngi rumoh. Rumoh tangga hai abang bèk neujok remote bak peurumoh han göt. Meunyoe remote neujok bak peurumoh, teungoh neunonton SCTV, ka icok RCTI lé jih. Maka mak meutuwah sikrek amanah lôn neuingat beugèt. Meunyoe droeneuh hana mè neukalon mak tuan ngon yah tuan meulintèe droeneuh singoh dua kali lipat tuwoe keudroe. Camkan baik-baik. Ingat, tuléh bak ulèe éh tuléh di rumoh. Muphom? Hék that-that pengorbanan ureueng. Kiban geukheun lé Teungku Husni meunoe. Teungku Husni su seurak that meunoe. Ha, tiep-tiep nyan ureueng gampông lôn, kamoe Pidie Jaya mandum meulayeue. Nyang beuet Pidie Jaya, Husni Pidie Jaya. Sama-sama Pidie Jaya, toe-toe kamoe meuderet-deret gampông ah. Lagak that lagu keu meunoe nyoe ho ka kagoe kan? Sampai ikot nyan tu. 9 buleuen rapoh tuleueng gata neuba lam kandongan. Nyawöng tarohan anco badan watèe neupeulahé gata. Umi, ilôn watèe lahé sinyak lôn. Peurumoh lôn lheueh meulahirkan badan lagèe lumpuh. Payah undang ureueng murot dua uroe sigoe, dua uroe sigoe. Lôn tanyong kiban, Abi, sang-sang tuleueng pinggang lôn teusuet. Watèe ipeugah lagèe nyan, teumo lôn, teumo lôn kon keu jih. Teuingat keu ma droe watèe geupeulahé lôn. Tapi hana kupeugah-peugah sibak jih. Hai nyan kode etik jih kan, beda jaga si kan. Nyang keujeuet hék that-that, nan deungoe umi bèk neupuih-puih até mak, mak apa? Ah, buka, wa basan. Yang pertama, nikmat lahé Nabi Muhammad mempersatu umat. Yang kedua, nikmat lahé Nabi Muhammad nyang keuh keu droeneuh ureueng inong. Yoh gohlom lahé Nabi ureueng inong hana yum, ureueng inong hana harga, dikueh uruek ditanom udeb u, termasuk Saidina Umar nyang tanom aneuk udeb-udeb. Begitu geuteupeue lé Saidina Umar bahwa nyan aneuk dara, Baroekah hana geuteupeue, lalée Saidina Umar geujak-jak, paih geuteupeue siuroe nyan aneuk inong geuba u likot moh geukueh uruek. Geukueh, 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 lheueh geukueh geumat bak ôk, pam geuseumpom. Bri raya iklik aneuk. Geutanom udeb-udeb, geutanom, geutanom, geutanom. Geuwoe u rumoh. Begitu kejamnya orang jahili. Tapi lheueh lahé Nabi, geuangkat derajat martabat perempuan hingga wanita begitu muli. Tanyoe ureueng agam hanjeuet thot-thot peurumoh. Pakon? Ureueng inong adalah penghormatan yang paling rayeuk. Pakon? Tanyoe ureueng agam bandum taduek lam rahim seorang, maka perempuan itu mesti dimuliakan. Kenapa? Perempuan makhluk ha. Jén nang ah. Tapi rab-rab nyoe Teungku. Neu lôn peugah cerita, neu, neu. Walaupun kon jén, tapi ngon jén hayeue ureueng nyoe. Neudeungoe lôn tanggong jaweueb. Watée Iblih digoda Nabi Adam bék pajoh boh khuldi, Adam han teugoda. Geubeudôh Iblih geugoda Hawa. Hawa langsong, ibeudôh Hawa digoda Nabi, nyang goda Nabi Adam berhasil, buet Iblih peubuet Hawa. Buet ha, sama dengan ureueng inong ngon Iblih soe hayeue? Hayeue ureueng inong. Hana patéh neukalon keunoe. Kamoe aneuk muda nyang gohlom meukawen. Asai uroe Minggu beudôh éh nyan hana peue-peue teuingat bak duek. Isah lé pikeran. Kutelepon kupeugah jam én peubék. Nyoe mita meu'en sang mangat, na reudok-reudok meunoe, leupie-leupie meunoe sang mangat. Alah, keu na péng. Ludoe itelepon lé Iblih biet-biet. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Abang pat?" "Di rumoh." "Abang pergilah, adek bosan kali di rumah ni. Kita wet-wet bentar. Enggak apa-apa, uang ada sama adek ni." Langsong ibeudôh lam tika éh meugroh ibeudôh manoe. Watée isah lé Iblih hana deuh meunoe hana teupeungaroh, tapi watée isah lé Iblih panyang ôk meugroh ibeudôh. Umi, teuh lôn kheun Iblih na beungéh na. Kami laki-laki tak bisa hidup tanpa dirimu, wahai Iblih. Ada Iblih, Iblih ke? Nah, nyang kafa, nyang muda-muda kafa ikrek. Maka mak meutuwah hebat tanyoe ureueng inong beureukat Rasulullah. Jeue-jeue lamé teumeuhai uroe nyoe beureukat Rasulullah. Pulo Raya padum pasaran. Aci kalon hi 15. Umi, bereh. Murut droe. Hai. Kalon awak jih bai. Aneuk muda. Na sayang neuh keu awak nyan. Bék 15 lé peutreun. Dak hi muka sayang neuh keu deka. Imi thée ka kuneng. Ho aneuk muda, kalon keunoe, jeulamé 15 manyam kon mangat mita péng nunggu. Teusut lebo-lebo teuh. Peulom nyang bagian ék u, ya Allah, bulée dada icong u tinggai. Nyang bagian jak u laôt, ya Allah, teuwoe laôt sibuleuen bacut tahong ngon plôk son warna. Peulom nyang ba pabrik keuling nyan si adeueb teuh. Lheueh leuho ka meulai jih. Tong, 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 tong. Teuwoe seupôt ngon umpang lhok rab saban hi. Nyang keujeuet ho aneuk muda kalon keunoe, hék mita péng, hék mita jeulamé 15 manyam, bék salah piléh. Deungoe beugét, keuneuk peurunoe nyang gohlom na peurumoh deungoe keunoe nyang kana mita lom. Piléh-piléh, piléh judo. Nabi neuyue pipi piléh judo. Piléh-piléh, piléh judo. Piléhlah lagée nyang meuatu. Pertama phon nyang cantik rupa, nyang keudua beuna hareuta, teuma nyang keulhée beugét keuturonan, keupeuet rakan nyang na agama, teuma nyang keulhée beugét keuturonan, keupeuet rakan nyang na agama. Oi, kalon keunoe.